Praktikkerfissaaruttarneq pissutaalluni tunngaviusumik ilinniarfinni ilinnialerusuttut amerlangaatsiartut aallartinngitsoortarput. Aammali ilinnialersuni affaasa missaat ilinniarfimmik naammassinninngitsoortarput. Qulaarpaa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqat atuarfianni naammassisut 1 procentiisa missaannaat tunngaviusumik ilinniarfinni toqqaannartumik aallartittarput. Ja. Knud Kristiansen, siullermik tamassa. Meeqqat atuarfianni naammassisut 1 procentiinnaat tunngaviusumik ilinniarfimmi aallartittarput. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga annikippallaarujussuartut, aamma ajuusaarnartigivoq. Aamma isumaqarpunga inuiaqatigiinni unammilligassarput qanoq angitigisut tassaniinnaq takusinnaagipput. Yes. Uterfigeqqissavatsigit. Tunngaviusumik ilinniarfinnut qinnuteqartut 800 sinnillit siorna aallartinngitsoorput. Piareersarfiit ilinniarfiillu malillugit praktikkerfissaarunneq peqqutaanerpaavoq. Sisimiuni sanaartornermik ilinniarfik assersuutigeriartigu. Uani nuisussaassaaq aajuna. Graafip takutippaa ilinnialersut praktikkerfissaqartut ukiuni kingullerni ikiliartungaatsiarsimasut. Tassa sanasutut, qalipaasutut allatulluunniit ilinnialersut katillugit 24 siorna aallartissimapput, tassa aatsaat taama ikitsigaat. Knud Kristiansen, suliffeqarfippassuit Naalakkersuisuninngaanniit sanaartornerup iluani suliassaqartittarpasi. Suliffeqarfiit taakku amerlanernik ilinniartuarnissaat qanoq iliuuseqarfigaajuk? Aap, tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq, nuannaritigivara una apeqqut, inuiaqatigiinni pingaartinneqarluni aamma pimoorunneqarluni maani qaqinneqartoq aamma piffissaq kingulleq. Nuannaritigisorujussuuara soorlu Grønlandsbankip nalunaaruteqarnermi ilaatigut annertuumik taanna sammivaa aamma aningaasaqarnermut sanillersuullugu. Taamaammalli maluginiagatta tassa imaannaanngitsoq aajuna 2008-minngaanniit maannamut oqaratta, praktikkerfissat 50 procent peqanngillat. Tassa taanna imaannaanngitsorujussuuvoq, taamaammat tassa ippassaq ajornartorsiut pinngikkaluarpoq, kisiannili ukiut amerlavallaat arlaat tungaatigut aniguiffissamik pilersitseqarsimanani, taamaammat arlaqarput uani periarfissatut isigisinnaasagut ilaatigut, sanaartortut oqariartuutigisarpaat ilinniartoqarnissaminnut suliassaqaqqinnissartik naatsorsuutiginngikkunik tunuarsimaartarlutik. Taava aamma aningaasartuutigisaramik qaammammui. Taava taamaammat periarfissat marluusinnaapput, toqqaannartumik Namminersorlutik Oqartussat akilersulersinnaavaat ilinniartut taakkua. Taava taamaasillutik ajornartorsiut aappaa anigersinnaavarput. Imaluunniit illuatungaanut arlaatungaanut tassiga eqqaanangajattumik aaqqiinikkut. Taamaammat toqqavissumik iliuuseqarfigigatsigu taakkuusinnaapput. Oqartoqarsinnaagaluarpoq sanaartugassaq tigigaangamikkit aamma naatsorsuinerminni illersugaaleerniarunik ilinniartoqarnissaminnik aamma aningaasat ikereertaraluaraat oqartoqarsinnaavoq. Tassa imaappoq inuiaqatigiit akilereertaraluarpaat. Taamaammat aamma taanna sammisassaavoq sanaartortullu. Praktikkerfissammi amerlisinniarlugit illit naalakkersuisutut qanoq iliuuseqarumavit? Tassa naalakkersuisuni aallartikkatta aamma qineqqusaarnerit nalaani oqaatigaarput sanaartorneq siammartissavarput. Tassa taanna uani aamma graafimi takutitarneq ersarippoq 2008 kingornaninngaanniit praktikkerfissat ikiliartuinnavissimasut. Kisianni aamma eqqaamassavarput 2008 sioqqullugu kommunerujussuit aamma sioqqutilaarlugit akileraartarnermut inkassunullu immikkoortortaqarfiit qitiusunngortinneqarmata aamma suliffippassuit tassani annaanikuuagut allaffissornerup iluani. Taava kommunerujussuanngeratta allaffissornerup iluani aamma suliffipparujussuit aamma annaavagut. Tassa siulleq taakku taava kingunerivaa sanaartornermi praktikkerfissat aamma 50 procent maani pigiunnaaratsigit. Yes, uterfigeqqilivippatsigit. Praktikkerfissaaruttarneq ukiuni kingullerni ajornartorsiutaangaatsiarpoq. Hans Gabriel Christensen Saqqameersoq marloriarluni sanaartornermik ilinniarfimmut qinnuteqartarsimagaluarpoq praktikkerfissaqannginnamili ilinnialersinnaasimanani, ilinnialersinnaannginnerlu oqitsuinnaasimanngilaq. Soorlu ilaquttat qanoq kisianni toqusoorluni ilinniartukkaluarluni praktikkerfissaqarani. Tigartaaginnarukku praktikkerfissaq qasunngorpoq pakatsinarluni Allagaqartarlugu taavalu firmaat sianerfigisaaraluarlugu sanasut. Telefoni sanasut tamaasa kalaallit nuukkullugu atorsoraluarput. Ila sanasaqanngitsut ila ori amigaatigaat itigartaaginnaq tunnikuuvoq itigaqqissanasoralugu tigusaasaagaluarlugu praktikkerfissaqannginnasoralugu qinnuteqaqqinni. Praktikkerfissat amerlagaluarput qinnuteqaqqissinnaagaluarput. Ja, siullermik pulaartugaamik tikilluaqqussavagut Malene Lynge Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit, aamma Max Heilmann ilinniartut sinnerlugit NI-minngaanniit, Bent Sørensen ima, ja, Sulisitsisuninngaanniit. Siulliutilaassavakkit. Hans Gabriel Christensen tassa oqarpoq praktikkerfissaarutivittarsimalluni. Hans Gabrielsenitut ittut ilaasortassinni praktikkerfissarsiornissaa sooruna taama ajornakusoortigisoq? Tassa siullermik tassa eqqaasinnaavara imaat Namminersorlutik suliffiuteqartuni aamma praktikkerfissaq qiviaraanni imaat amerlalaaraluarpoq pisoq suliffeqarfianinngaanniit assersuutissagaanni tassa pingasoriaatingaanniit aamma qanoq sulisoqassuseq aamma qiviassagaanni. Taava kisianni tassa praktikkerfissaaleqisarnermut atatillugu tassa ukiuni siuliini aningaasarsiornikkut appariartorneq pineqatta nalaani aamma sanaartornermut aningaasaliissutit annikillinngatsiarsimapput. Taamanikkulli aamma kaammattuutigisimavarput kingunerisinnaasaa suusinnaanersut, tassalu taakku ilaatigut aamma praktikkerfissat taakkartorsimallutik. Kisianni massakkut tassa kingunerit takusinnaanngornikuuagut, tassa ilungersuusimallutik taamanikkulli. Taakku mianersoqqussutigissavut eqqaasaqattaakkagut. Tassani aallaaviuvoq ilaatigut aamma ukiuni arlaliusunni aamma nalunaqanngitsoq. Tassalu ima aamma naalakkersuinikkut aamma suliaqarluni oqariartuutigisartagarput, tassa sanaartornermi aqutsineq, pilersaarusiorneq Namminersorlutik Oqartussani kommunini pitsaanerusariaqartoq. Tassa imatut pisarami suliassat amerlasoorujussuanngoriarsinnartik tassanngaanniit suliassaaruttarlutik. Taamaattumik imaat, taamatut ingerlasoqarnerani imaat suliffeqarfiit ingerlaniarnerit ilaanni ajornakusoortarput. Ilaa matusariaqartarsimapput. Taava ilaasa aamma sulisunik soraarsitsigatsiartariaqartarput. Aamma ullumikkut aamma Grønlandsbankiminngaanniit aamma taanna oqariartuutigeqarpoq ukiuni siuliani qanoq pisoqartarsimanersoq. Tassa sulisorpassuit aamma sanaartornerup iluani sanaartorneq aamma qimassimavaat. Ja, aappi, unitsilaartariaqassapput. Max Heilmann Larsen, tassa illit niuernermik ilinniarfimmi aamma ilinniartuuvutit, praktikkerfissaqarniarneq ilinniartuni qanoruna pingaaruteqartigisoq? Sapernartorujussuuvoq praktikkerniarluni ujaasinissaq praktikkerfissami. Unamminertut oqaatigineqarsinnaavoq immaqa siulliuniulluni praktikkerfimmi pissarsinissaq. Inuup 200 ujaarleruni praktikkerfissamik 15-illu tiguinnarneqarsinnaallutik. Pisariaqarpoq siumoortumik ilinniartoq periutsinik tunineqarnissaa tunngavilerlugu imaasiuruit pitsaanerpaajuvoq, uku aqqutit malissavatit. Kista Isaksen, Campus Kujallermiit, attavigisussaagaluaratsigu taanna unitsikkallaannassavarput. Kisianni attavigaarpunngooq, okay. Kista Isaksen, tassa Campus Kujallermi aamma praktikkerfissaaruttarneq misigisaqarfigaarsi. Qanoruna misilittagaqarfigigissi? Tassa maani Campus Kujallermi ilinniartut tigusisartut affai sinnerlugit tassa praktikkerfissaqannginneq peqqutigalugu aallartinngitsoortarput ilinniakkaminnik. Taamaakkami ilinniartorparujussuit tigusaagaluarlutik praktikkerfissaqannginneq tassa aallaavigalugu ilinniarnerminni aallartitsinngitsuuittarput. Ajornartorsiummik tamanna qanoq aaqqinneqarsinnaava? Tassa ajornartorsiuteq aaqqinneqarsinnaavoq soorunami praktikkerfinnik pilersitsisoqartuuppat, kisianni nalunngilarput suliffeqarfinni praktikkerfissaaruttarneq tassa ajornartorsiutaasorujussuusoq. Ajornartorsiut aaqqinniassagaanni immaqa suliffeqarfiit amerlanerusut soorlu avitseqatigiillutik praktikkertoqartarneq immaqa aallussinnaagaluarpaat. Taavalu aamma suliffeqarfiit amerlanerusut akiliisinnaassusertik immaqaluunniit praktikkertoqarsinnaassusertik naapertorlugu tassa praktikkertoqartartuugunik ilinnialersussat uniinnartartut ikinnerissagaluarput. Yes. Malene Lynge, ilinnut taanna tunniutilaarpara. Tassa Kiistap oqarneratuut suliffeqarfiit amerlasuut amerlanernik tigusisinnaasuuppata praktikkerfissat ajornartorsiutaassanngikkaluarput. Periarfissaq taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Soorunalimi isumaqatiginartorujussuuvoq. Kisianni ernumassutissaqarsinnaavugut aamma uani suliffissaaleqisut ilinniarsimasut kisitsisaat imaluunniit naatsorsueqqissaarnerat isigigaanni allaffissornikkut ilinniarsimasut amerlavallaaramik sinnerinut sanilliullugit. Ilinniarsimasut suliffissaaleqisuni pingajorarterutaanni sisamararterutaannilluunniit amerlassuseqarput ukua. Ii. Allaffissornikkut ilinniarsimasut. Ii, qujanaq. Knud Kristiansen, ilinnut aamma taanna ingerlateqqilaassuara. Suliffeqarfiit amerlanerusut tigusisinnaasuuppata, qanoruna taanna piviusunngortissinnaanngipput? Tassa imaappoq eqaatsimik praktikkertussanut soorlu uani ersarissumik Kiistap ersersikkaa ilaatigut suliffeqarfiit pingaartumik sanaartornerit silarsavaani tigusiniapilertarput imaluunniit tigusisinnaanissaminnut tunuarsimaartarput ukiaq ilivitsoq imaluunniit sanaartuaq taanna pereerpat aamma ingerlaqqissinnaanertik nalernisaramikkit. Kisiannili isumaqarpunga eqaatsimik taanna avitseqatigiinnermik taasinnaasarput, suliffeqarfiit akunnerminni eqaatsimik taamatut aaqqiineq periarfissaavoq. Uanili maluginiagassaavoq soorunami sanaartorneq siammarlugu aaqqissuukkaanni uani pingaaruteqarpoq aamma kommuni eqqarsaatigissallunga aamma taakku sanaartortuupput. Kisiannili soorlu ullumi GIK-inninngaanniit oqariartuutigineqartoq ilisarpianngilara ilaatigut oqaatsit aamma pissutaatinneqalermata uani, qallunaatut oqaatsit, tuluttut oqaatsit. Eqqaamasannik kingulleq maanna atorfik Hans Lynge siornaakkunni sanammat isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu tuluttut oqaatsit tassani aallaavigineqarmata taamaammat mannaannaq ila Nuuk kisiat eqqarsaatiginagit sineriammi aamma pissutsit aamma isigineqarnissaat taanna pingaartorujussuuvoq nalunngisatsinnili sineriammi taakku ajornartorsiutigineqarnatik. Taamaammat ataatsimut isiginnissamik aaqqissuussineq pingaaruteqarpoq. Ja, qujanaq. Taanna Radioavisimi GI-p sulisitsisut oqaatigisaa eqqarsaatiginnguatsiarakku ilinniartunngooq oqaatsitigut ajornartorsiuteqartut. Max Heilmann Larsen, ilinniartut oqaatsitigut ilumut ajornartorsiuteqarpat praktikkernissamut allaat unitsitsisumik? Toqqaannartumik oqaatigisinnaanngilara taamaavinnersoq. Nammineq misigisakka oqaatiginerusinnaavakka. Pisariaqarpoq kisianni ima ilinniartut namminneq piumassusiminnik pimoorussinissaat ujaarlernissamut praktikkerfissamik. Nassaarlutik, attaveqarluarlutik praktikkerfimmut takutitsilluarnissaat. Malene Lynge, uterfigilaariarutsigit tassa Namminersorlutik Oqartussat aammalu kommunit inatsisitigut periarfissaqarput suliakkiinerminni soorlu sanaassanilluunniit suliakkiinerminni suliffeqarfik amerlanernik praktikkertoqarnissaanik piumasaqarsinnaallutik. Periarfissaq taanna kommuneqarfimmi ilissi atorpisiuk? Aappi atorparput tassa sanaartornialeraangatta ukua imaluunniit isumaqatigiissusiornermi ilanngunneqartarpoq taanna inatsit malillugu ilinniartut qassiunissaat. Yes, qujanaq. Taava Knud Kristiansen, ilissi aamma nusukalu sapaatip akunnera mannaanngikkunik kingulleq. Kajumissaaruusi suliffeqarfiit ilinniartuutillit aamma salliutinneqassasut. Kajumissaarineq ilumut naammappa imaluunniit inatsisitigut qiviartuaartariaqassava? Tamarmik pisariaqarput ila aamma soorunami naalakkersuinikkut uagut suliassaraarput sanaartorneq siammatsoorput, taava taamaasilluni sulisitsisut uani aamma tingeeraanissaminnik periarfissaqassapput ilinniartut praktikkerfissaqalissapput. Kisianni ataqatigiittariaqarpoq taanna kommunit suleqatigissavagut sulisitsisut ilinniartut. Taamaammat una tassa eqqaamajuaannagassaq pingaarutilik aajuna ippassaq pilinnginnami ajoraluartumik ila ippassaq pilersimasuuppat immaqa oqinnerusinnaagaluarpoq kisiannili graafimi aamma uani takutitarneq 2008-minngaanniillu kisianni uanga isumaqarpunga taanna sioqqullugulu allaffissornermik ilinniagaqartut qiviaratsigit taanna sioqqullugulu kommunit katsissuunnerat taanna sioqqullugulu aamma ajornartorsiut piartuaarnikuummata taamaammat pingaarutilerujussuuvoq taakku ataatsimut sammineqarnissaa soorlu uani maannamut sanaartorneq ima lærlingi ataaseq eqqarsaatinngitsigit imaattoq. Bekendtgørelse malillugu 3 millioner missaani naleqarpat tassa 6 millioner taallugu taava 3 millioninik ilappata marluk ila taamatut naatsorsuutikanneqqapput aamma soorlu uani kommuneqarfiup oqarneratut kisianni allarluinnartut taanna iliuuseqarfiginissaa pisariaqarpasippoq inatsisitigut ersarinnerusumik aamma inuiaqatigiinnut pisissaaffiat suliffeqarfiit aamma eqqarsaatigalugu kisianni imaanngitsoq suliffeqarfiit ipisillugit suleqatigiissavagut taava ineqataaffigisinnaasatsinnik aamma ilinniartut periarfissaannik aqqutissiuuttariaqarmata. Uanimi siullermik Sulisitsisuniit eqqaaneqartoq pilersaarusiorluarnikkut tassa imaappoq ukiuni arlalinni pilersaarusiornikkut sanaartorneq eqqarsaatigalugu. Taamaaliornikkut praktikkerfissat amerlanerulissannginnerlutik. Tassa taannaana meeraloortumik amigaataanikuugami ilumoorpoq. Aamma isumaqatigiilluinnarpakka Sulisitsisut taama oqariartornerat. Tassa uani siuliani takutitarni grafimi ersarittorujussuuvoq taanna amigaataasimavoq ila 2012-iminngaanniit 14-imut imaluunniit 12-sioqqullugu 600-ungajaat sanaartornerup iluani suliaqartut maani sumiiffeqanngingajapput. Tassa imaappoq annaapajaarsimavoq suliffinni allanut nassaarsinnaapput imaluunniit arlaannik ilinniaqqissimapput immaqa. Tassa taamaammat pilersaarusiorneq amigaataasimasoq nassuerutigaat. Taamaannakkummi tassa pilersaarusiornerusoqalissava? Tassa naalakkersuisoqatigiinni aallartikkattalu tassa taanna aamma qineqqusaarnerup nalaani partiit taakku pingasuullit oqariartuuteqarput taakkuupput kommunit qanimut suleqatigineqartariaqarput, taamaammallu aamma sanaartorneq eqqarsaatigalugu ineqarneq pineqarpat ila aamma sanaartornermiippoq. Taamaammat taakku ataqatigiilluinnartariaqarput imatut illuatungeriilluta sulineq qimallugu kisiannili innuttaasut taakkoqqinnaajugami sullitagut. Taamaammat taanna naatsumik oqaatigissagaanni tassa taanna pingaaruteqarpoq. Yes. Malene Lynge aamma nappaavutit. Ja, tassa ukua oqaatigereerpaat tassa pilersaarusiornissaq taanna pingaaruteqartorujussuussaaq. Isumaqatiginartorujussuuvoq aamma sanaartorneq kisimi eqqarsaatiginagu kisianni siunissaq isigalugu sumi sulisussanik amigaateqalertussaassaagut taanna isiginiarlugu pilersaarusiortoqarnissaa aamma kissaatiginartorujussuuvoq. Assersuutigalugu kommunitsinni isumaginninnikkut sullissisussanik nalunngilarput amigaateqalertussaalluta. Aamma inatsisiliortoqarnissaa utaqqiinnartariaqanngilarput. Immikkut isumaqatigiissusiornitsinni kommuniminngaanniit sanaartornermullu, imaluunniit sanaartorneq eqqarsaatigalugu isumaqatigiissusiorsinnaavugut socialklausulinik taagorneqartunik. Assersuutigalugu ilinniartunik atorfinitsitsinissamut akikilliliiffigalugu soorlu, qanoruna, neqerooruteqarniarnermi. Taanna aamma periarfissaavoq. Qujanaq. Bent Sørensen, tassa Hans Gabriel Christensen aatsaannguaq tusarparput marloriarluni praktikkerfissaarussimasoq ukiut tulleriiginnaat. Ilissi ilaasortassinni praktikkerfissarsisinnaassaguni qanoq iliussava? Tassa praktikkerfissarsiniaraanni soorlu aamma oqaatigisaa saninniittup aamma eqqaasaa tassa taanna ilungersuutigisariaqarpaa tassa praktikkerfissat amerlanngillat massakkut qiviaraanni siornatigut sanilliutissagaanni. Tassa taanna uagut kaammattuutigisarput tassa taanna ima pilersaarusiorluarnerunikkut taamaalilluni siunissaq ungasinnerusoq isigalugu sanaartugassat qummut ammullu nikeqarpallaartinnginnerisigut praktikkerfissat amerlanerusut pilersinneqarsinnaasut taanna tikkuartorparput ukiuni arlaqalersuni massakkut. Taamaammat taanna aqqutissat ilagilluinnaraat takusinnaavarput. Aamma takusinnaasatta ilagivaat aamma eqqaaneqarpoq. Tassalu praktikkerfiit ilaanni allatut aaqqissuunneqarsinnaanerat soorlu sivikinnerusumik praktikkerluni allani. Soorlu takusinnaagatsigu massakkut ilaasortatsinni praktikkertunik tigooraalluartoqartut tigusisinnaasartut tamaat atorlugu ingerlaniarsareerput. Aamma imaakkami aningaasaannaannginnami aamma suliassaqartariaqarami praktikkertoq. Tassa praktikkertitsiniaraanni aamma sulinermik ilinniartittussaavoq. Suliat eqqortut ilinniartussaavai, ilinniarnerminni atatillugu. Taamaattumik aamma suliassat pingaarutilerujussuupput tassani. Suliassaqanngikkaanni praktikkertoq sanertiinnarneqarsinnaanngilaq. Taanna akisussaaffimmik imaluunniit sumiginnaanertut aamma taaneqarsinnaavoq praktikkertumut suliassaqartinnagu tigoraannarlugu. Taamaattumik nutaamik eqqarsartariaqassuugut tassa avisseqatigiinnerit taakkua imaluunniit skolepraktikkinik taaneqartartut aamma atorluarlugit eqaannerusumik aaqqissuunneqarsinnaanerat aamma taanna oqaloqataaffigerusupparput. Qujanaq. Kirsten Isaksen attavigeqqilaassavarput, tassa Campus Kujallermiipput Tele Qaqortumi. Suliffeqarfiit amerlanernik ilinniartuuteqarsinnaanngippata tassa ilinniartut skolepraktikkimik taallugu ilinniarfiup iluani suliamik misiliisinnaanissaannut periarfissaavoq. Aqqutissaq taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa una skolepraktikkimut tunngatillugu soorunami periarfissaasinnaavoq praktikkerfissaarutivitseqarnerani. Kisianni aamma uani soorlu skolepraktikkertut maani atuarfimmi ilinniartuutigisinnaasagut peqassagaluarunik killeqartorujussuusagamik. Uani aamma pingaaruteqarami ilinniartut ilinniarnerminni suliffeqarfinni, qanoq taasarpaat, piviusumik misilittaanissaat. Taamaakkami skolepraktikki aaqqiissutissaq uagut pitsaanerpaatut isiginavianngilarput. Yes, qujanaq. Bent Sørensen, tassa aamma piviusumik ilinniartut misiliinissaat suliffeqarfinni taanna aamma erseqqissarneqarpoq. Ilumut ilinniartut ilinniarfik qimanngiusallugu atuartut, Naam, tassa taanna oqariartuutiginngilara taannartaa. Tassa ima periarfissaq kingullerpaajuvoq taanna soorunalimi. Periarfissaq kingullerpaaq atorneqassappat ilaasortassi ilinniartut naammassisimasut misilittagaqarpianngitsut tigorusussava? Tassa soorunami kissaatiginerpaagaluarparput aamma suliffeqarfinni misilittaanissaat sulinermillu aamma ilinniarnissaat. Taanna oqariartuutigiuartarparput. Aamma sanaartornerup iluani takusinnaavarput aamma suliaqarfiit ataasiakkaat qiviaraanni soorlu ukiut oqortusiartortut. Taakku aamma iluani aamma ilinniarfiit nutaajunerulaartut immaqa Kalaallit Nunaanni aamma ujartukkatta aamma ilagivaat. Soorlu assersuutigiinnarlugu, naak oqaatigineqaraluartoq Nuuk aallaavigiinnarnagu kisianni aamma Nuummi maani betonilerinisut amigaataajartortussaapput. Taakku pillugit aamma soorlu Kommuneqarfik Sermersuaq aamma oqaloqatigisussaassavarput piffissami qanittumi. Naak ilinniartoqalaaraluartoq. Kisianni Kalaallit Nunaanni aamma immikkuullarissumik aamma tamakkuninnga suliaqarsinnaaneq nunani Issittumi Qaarsoqaani betonilerisinnaanani aamma immikkut ilinniagassaagami. Soorlu assersuutigiinnarlugu taannaavoq. Kisianni aamma soorunami praktikkerfissaq aamma siammasinnerusumik aamma ingerlanneqartussaapput. Suliffeqarfiit aamma ilaat praktikkertussarsiortarput. Taamaattumik aamma oqariartuutitta ilagivaat soorlu oqaatsit aporfiusinnaaneri. Eqqaasinnaavara taakkuninnga apissiisut maanngaanniinngimmata Nuumminngaanniit sinerissaminngaanneertuummata. Tassalu takusinnaallugu praktikkertorerusussinnaagaluarlugu kiisami nassaarlutik kisianni oqaatsit aporfiusinnaasut qiviarneqarlutik. Ilinniakkat ilaat sanaartornerup iluani qallunaat nunaanni imaluunniit qallunaatut atuagarsorlutik aamma ingerlanneqartariaqarput allatut ajornartumik. Tassa ineriartornerup ilagivaa. Taamaattumik aamma taanna politikkikkut akisussaaffiuvoq annertooq tassalu meeqqat atuarfianinngaanniit anisartut tunngaviusumik angusimasassaat ima pitsaatigisariaqartut ilinniarfinni assigiinngitsunut isersinnaallutik kissaatigisaminnut. Yes, qujanaq. Illit tamanna qanoq isumaqarfigaat tassa aamma kommuneqarfimmiikkami atuarfeqarfiit? Tassa isumaqatiginartorujussuuvoq. Una uterfigilaarusuppara, betonilerisut eqqaariarmagit, eqqaarusuppara aamma immikkut pilersaarusiunngikkutta, immaqa nuna tamaat isigalugu, sumi suliffeqarfinni imaluunniit ilinniarsimasut suut amigaatigilertussaassanerlugit. Taava avataaninngaanniit tikisitsisaqattaaginnavissaagut. Massakkut tikisitsiortulereerpugut strukturinit taaneqartartunik. Nunatsinni immaqa sanasut periarfissaqaraluartut ilinniaqqinnissamut, taakkua suliarisinnaassallugit. Yes. Knud Kristiansen, illimmi skolepraktik qanoq isumaqarfigaajuk? Naammaginarpa? Tassa soorunami ima sulisitsisua isumaqatigaakka periarfissat kingullertut. Ilimagaarami tingitsaasuusariaqarpoq praktikkerneq. Aamma tassa taassuma isumarpiaa ila taava aamma isumannaatsumik piginnaaneqarluarlunili inuiaqatigiinni kiffartorsinnaalissuup qaqugu pinerpoq atorfittaarina. Ila tassa taanna siunertaaqqinnaarmat. Taamaammat uani periarfissat isumaqarpunga suli periarfissat arlaqarpit, taavalu aamma anginerisinnaagipput kisianni ilimagaarput ukua. Soorlu suut periarfissat? Ja, tassa imaappoq akitsaasersuinermut tunngasut, ilinniartut akitsaataannut tunngasut, isumaqarpunga siullertut tassa taannaasoq, iliuuseqarfigineqarsinnaasoq, sanaartortunut nangiarnarunnaarlugu taavalu aamma ilinniartumut aamma aporfigiunnaarlugu. Tassa qanoq imaappoq nangiarnarunnaartillugu? Tassa imaappoq sanaartortut neqerooruseernermik ilaatigut amerlanerit ilinniartoqassagaangamik ilanngutereertarpaat naatsorsuulluni neqeroorummullu ilaalluni. Tassa imaappoq inuiaqatigiit akilereertaraluarpaat. Ila kisianni taamaammat taanna illuatungeeqalaarsinnaavoq oqarneq kisianni toqqaannartumik Namminersorlutik Oqartussat taakkua akitsaasersuilerpasigit, akilersuilerpasigit ila. Taava taamaasilluni sulisitsinut taanna ajornartorsiutaajunnaarluni imaluunniit suliakkersuutaajunnaarluni. Taava taamaasilluni ajornartorsiut ataaseq qaangersinnaavarput. Kisianni soorunami taava qanittut ukua lærlingit akitsaataa appalaassappat taava imaluunniit nalinginnaasumik assiuatilerinnikkit. Ila taanna teknikkertaa taava nanisassaassaaq qanoq ittuuna. Yes, qujanaq. Max Heilmann Larsen, ilissi ilinniartutut praktikkerfissaarutivillusi skolepraktikkertariaqalissagussi naammaginnartariaqarpisiuk? Takusinnaavara skolepraktik atorneqarsinnaasoq ilinniakkanik aalajangersimasuni. Tulluarsarlugu ilinniakkanik aalajangersimasunut atorneqarsinnaavoq. Kisianni aamma oqarnittut kommuneqarfimminngaanniit pisariaqarpoq suliffeqarfimmik misiliinissaq, piviusut misilittarnissaat qanoruna suleriaaseqartut. Qujanaq. Tassa apeqqarissaarneq siulleq naammassigallarparput, ajornartorsiulli aamma alla sammissavarput. Tassa ilinniartut amerlasuut affaasinnerlugit unitsitsiinnartarput. Tunngaviusumik ilinniarfimmi ilinniartut ilinniakkaminnik naammassinngitsoortut tassa amerlangaatsiartarput, kisitsisit takoqqaalaassavagut, uani nuissapput. Aajuku. Ilinnialersuut ukiumut amerlanngikkaluartut taamaattoq aamma ilinnialersut affaasinnerlugit uani takusinnaasatsitut affaasinnerlugit unittarput, tassa tunngaviusumik ilinniarfinni tamani. Taakkuuppullu aamma ilinnialersussaagaluartunik tigusisuusut, tassa inagiisut, taamaattorli uniinnartut. Yes. Taava pulaartussatsinni isertoqartussaagaluarpoq. Ja, isertoqaliivippoq. Ja. Taava ukua qujaffigilaaginnarallassuakka Knud Kristiansen, Malene Lynge, qujanaq maaniissinnaagassi. Ja, tassa ilinniartut affaasinnerlugit uniinnartarput. Naatsumik oqaatigiinnarlugu. Hej, tikilluaritsi. Pavia Nielsen Piareersarfimmiit aamma Linda Petersen imarsiornermut ilinniarfimmiit. Tamassi Nuumminngaanneerpusi. Qujan. Max, siulliutilaassavakkit. Tassa sooruna ilinniartut ilinniakkaminnik unitsitsiinnartarput? Tassa niuernermut ilinniarfimmi aamma imminut aperisarnikuuvugut ilinniartuulluta sooruna taama unittoqartigisartut ilinniartunik. Taava atuarfik suleqatigalugu aamma misissoratsigut imaappoq ilinniartut amerlanerit unittut pissutaasinnaasarpoq inuttut udfordringer qallunaatoorlugu, artorsaatissat, aqqutigisassat, unittuussutigisaraat. Simaap ilaqutariinnut maqaasineq imaluunniit aappaminnut qimanneq tamakku tamaasa ima artorsaat amerliartorlutik unittartut. Kisianni aamma amerlanerpaavoq ilaasa unittarput praktikpladsiminnut toqqissisimanatik. Taavalu ilai unittarlutik paasillugu ilinniakkat taanna toqqarusussimanagu. Yes. Linda Petersen, ilissi imarsiornermut tunngaviusumik ilinniarfimmi aamma ajornartorsiut taanna ilisarisinnaakutsoorparsi. Unitsitsisarneq pillugu aaqqiissuteqarnikuuvusi, kisianni aaqqiissuteqannginnissinni una qanoq assiliaq qanoq ittuusimasoq? Siornatigut ukiut marluk pingasut matuma siornatigut ilinniartuutigut 60, 70% unittarnikuusimapput. Taava 2014 killigalugu imanna nunarsuaq tamakkerlugu imarsiornermi inatsit malittareqqusaasoq atuutilerneqarmat taava ima pitsanngorsaassimasoqarpoq ilinniartut qinnuteqaraangata. Taava, nå, oqaloqatigalugit. Oqaloqatigalugit. Taava oqaloqatiginerani siunnerfik, taavalu sinaakkutat, suunersut tamaasa nassuiaatigalugit. Qanimut paasitillugu. Tassa imaappoq ilinniartut piumaffigisarsimavasi aammali nassuiaallugit. Ja. Yes. Max Heilmann Larsen, unitsitsisarneq taanna unitsitsinngitsoornissaq anguniarlugu taanna imarsiornermik ilinniarfimmi periuserisimasaat ilinniartunut tamanut atorsinnaava? Takusinnaavara atorneqarsinnaasoq kisianni allanngulaarlugu tulluarnerusinnaagaluarpoq atualertinnagit oqaluullugu ilinniartoq paasillugu sumi inissisimava? Piareeqqavussuk atualerfissaminut. Oqaluullugu paasillugu inuuniminni sumiinnersoq taava ilinniagaq taanna iluamik tigorusunneraa. Ilissimi niuernermi ilinniarfimmi ilinniartut sinniisoraasi. Tassani studenterrådimi ilinniartut unitsinnginnissaat anguniarlugu qanoruna iliuuseqartartusi? Massakkut iliuuseqarpugut ataatsimoortinniarsaralugu atuarfik. Tassa imaappoq debatafteneqartillugu atuarfimmi. Ataatsimoorluta nereqatigiilluta. Bedre sammenhold qallunaatoorlugu. Ataqatigiinneq. Ataqatigiinneq. Imminut kiserliortutut misiginninniassagami ilinniartoq tassani. Yes. Taava una oqaatigilaarusuppara pisariaqarpoq atuarfik fysiske rammer. Tassa atuarfiup ilusia assersuutigalugu niuernermik ilinniarfik 1969-imi sananeqarpoq. Sannavittut. Taanna tulluarsagaalluni atuarfittut. Tassa imaappoq ataatsimiittarfeqanngilaq, amigarput klasselokalit. Aaqqissorneqartariaqarpoq tulluarsagaq atuartunut. Toqqissisimanissamut tunngavagalugu. Yes, qujanaq. Linda Petersen, uterfigeqqilaassavakkit. 2015-imi tunngaviusumik ilinniarfinni ilinniartut unittarnerat pillugu misissuisoqarnikuuvoq, tassa siornannguaq. Tassani misissuinermi ilinniarfiit akornanni ajornartorsiut pillugu ilinniarfiit tamarmiusut ataqatigiissaakkamik attaveqaqatigiinnginnerat ilaatigut aamma tikkuarneqarpoq. Ajornartorsiut aaqqiiviginiarlugu ilinniarfiit allat ikioqatiseerisinnaannginnassigit? Joo, taamaattoqarsinnaavoq. Aamma periarfissatsialassuuvoq. Kisianni aamma una erseqqissaatigilaassavara, taamani tunngaviusumik ilinniarfiit tunaartai assigiinngitsuummata. Taamaammat aamma imarsiornermi ilinniarfimmi uagut periuserput allaalluinnaqqissaarpoq. Soorlu inuutissarsiornermut anillakaakkunik pissutsit piviusut iserfigisussaavaat. Taava aallaqqaataaniit ilinniartoq kinaluunniit ilinniagaqarusulluni tassunga imarsiornermi ilinniarfimmi qinnuteqartoq. Taava killissarititaasut piumasaqaataasullu tamaviisa piumasaqaataasut erseqqissaavigineqartarput. Yes. Aamma ilaatigut misissuinerup siunnersuutigaa ilinniarfiit tamarmik ilinniartut unittoortannginnissaat anguniarlugu pilersaarusiussasut ukiut arlallit aallaavigalugit. Taamatullu aamma pilersaarup taanna malillugu nalilersuisoqartassasoq. Taama iliornermi ilinniartut amerlanerit naammassisinnaassappat? Tassami ilaatigut immaqa aamma nuuinnaanngitsut eqqarsaatigissagaanni ila sinerissamiit tunngaviusumik ilinniarfiit. Ataqatigiissaarnerusumik aamma aaqqissuussaqartartuugunik. Ukua eqqarsaatigivakka qanoq siammasinnerusumik ila periarfissat assigiissaakkannertumik paasissutissatut tunniutereerneqarsinnaanissaa tassa periarfissaavoq. Qujanaq. Taava ilinniartut aamma ilaat suliffeqarfinni praktikkernerminni ilinniakkaminnik unitsitsisarput. Bent Sørensen, ilaasortassi tamanna qanoq misilittagaqarfigaat? Tassa ilaasortatta oqariartuutigisarpaat ilinniartuuteqarluni taamatut aamma ima atuarfinnut attaveqarluarneq pitsaasuussasoq. Tassa ajornanngitsunnguamik attaveqarsinnaaneq ilinniartut pillugu arlaannik ajornartorsiummik naammattuugaqarunik. Taanna aporfigigaangamikku ilaanni attaveqarniarnersoq ajornartorsiutigigaangamikku taava ikiortissaaleqisutut aamma inissittarput sulisitsisut ilinniartuuteq tigummerusullugu. Tassa ilaasa tassa oqariartuutigisarpaat iluatigigaluaralugu ilaanni unittariaqaraangat. Taava qanoq aaqqissuussaanerusumik qanoq ikiorneqarsinnaanersoq taanna ujartortaramikku. Yes. Taamaattumik aamma soqutigisorujussuuaat oqaloqatigiilluarneq, taava suleqatigiinneq aaqqissuussaanerusoq atorlugu ingerlasoqarnissaa. Ilaannut iluatsittartorujuuvoq, taamani iluatsikkaangamik nuannaarutigalugu aamma oqariartuutigisarpaat. Kisianni aamma iluatsinngikkaangat aamma tusartarparput taava iluatsissimanngitsoq. Yes. Pavia Nielsen, tassa illit Nuummi piareersarfimminngaanneerputit, aamma ilaatigut oqallinnermi eqqaaneqareerpoq ilinniartut ilaatigut tunngaviusumik ilinniarfinnut ilinnialertartut atuagarsornikkut inorsartartut. Ilaatigullu aamma piareersarfimminngaanneersuusarput. Piareersarfimminngaanniit ilissi naammaginartumik atuagarsornikkut tunniussuinnginnassi? Tassa taanna piareersarfimmi maani Nuummi misilittagarfigaarput soorlu karaterimik qaffassaanikut, ukiut kingulliit pingasut takutinnikuuaat piareersarfimmi karaterimik qaffassaasut, ukua inuussutissarsiutigalugu ilinniarfeqarfinni atorsinnaasut, taakku AEU imaluunniit FA, folkeskolens afgangsklasse. Tassani takutittarpaat piareersarfimmi maani Nuummi karaterit qaffasittartorujussuupput. Agguaqatigiillugu meeqqat atuarfianninngaanniit kusanarnerujussuullutik. Taavalu aamma una malunnartarpoq piareersarfimmi karaterimik qaffassaasut arlalippassuit taanna aqqutigalugu ingerlariaqqittarput. Qujanaq. Una aamma ilaatigut misissuineq eqqaaneqariarmat aamma tassani piareersarfiit misissuiffigineqarnikuupput, ilaavusi tassani. Ilaatigut aamma eqqaaneqarpoq piareersarfiit tunngaviusumillu ilinniarfiit aamma ilaatigut ataqatigiissaanngittartut suliap iluani. Tamanna qanoq oqaassaarfigaajuk? Tassa uagut maani Nuummi soorlu meeqqat atuarfiit qanimut suleqatigisorujussuuvoq. Taavalu aamma ukua inuussutissarsiutigut ilinniarfeqarfiit attavigillattaartarpagut tassannga tunngasumik. Taavalu tassannga tunngatillugu aamma misilittakkagut maani, uani maani Nuummi uanga sulisuugama, taanna tunngaviginerullunga nalunaaqutigisinnaagakkit. Taanna pitsaasorujussuarmik ingerlavoq. Soorlu aamma eqqaalaarsinnaavara, Uummannami Narsamilu piareersarfimmi sulinikuuvoq. Taavalu maani tikikkama piareersarfik maani anginerujorujussuuvoq. Taavalu piareersarfiit aallartinneraninngaanniit suliassarparparsuit piareersarfimmut kingusinnerusukkut tunniunneqarnikuupput. Yes, qujavugut. Pulaartutsinnut qujavugut. Immikkoortut pingajuanni politikerit qanoq siunnersuutissaqarnersut pillugit oqallitsitsilerpugut. Politikerilli isinnginneranni siullermik. Arnaq inuusuttoq ilinniakkaminik unitsitsiinnarsimasoq Qeqertarsuarminngaanneersoq oqaloqatigaarput. Marita Broberg Qeqertarsuarmiu ima oqaluttuarpoq. Praktikkerfissaarukkami ilinniarfimmiit uniinnartariaqarsimavoq. Nuanniittorujussuuvoq, uanga atuarnermi unitsitsiinnarneq nuanniigigakku assorujussuaq, taava tassa iluaagerujussuarnikuuara. Marita Broberg uani niuernermik ilinniarfimmi ukioq ataaseq tunngaviusumik ilinniarpoq. Taamaattoq praktikkerfissaqannginnami 2014-imi ilinniakkaminik unitsitsivoq. Eqqarsarlunga tassa praktikkerfissarsiorujussuussallunga, taava aappaatigut tassa aamma pissarsiorpunga, kisianni pissarsinngilanga. Marita qiterminik ajornartorsiuteqarami suliffigisinnaasai killeqarput. Taamaattoq allaffimmiunngornissaq qangali kissaatigaa. Meeraallungali soorlu folkeskolili ingerlasoq erhvervspraktikkit assigiinngitsullu praktikkit kingorna ingerlasartut. Aallaavigalugit takusinnaagakku allaffimmioq soqutigilluinnarlugu. Ilinniarfimmulli qinnuteqannginnermini suliffimmik qulakkeerinneqqaarusuppoq. Taanna siunniuteqqavara aamma eqqarsaatigaara aallartitsinnagit asuliinnaq unitsitsiinnaqqikkusunnanga praktikkerfissannik nassaaqaarlunga aatsaat tassami qulakkeeqqaarlugu praktikkerfissaq aallarteqqissallugu. Ja, politikerit tikilluaritsi. Siullermilli oqallinneq aallartitsinnagu kisitsisinik aamma takusaqaqqaalaarallassagut. Tassa Maritap ilinnialersinnaannginnini iluarinngilaa. Ilinnialersinnaannginnerlu aamma arlaqartunut ajornartorsiutaasartoq aammali inuiaqatigiinnut tamanna ajornartorsiutinngorsinnaavoq. Aajuna grafimi tassa Nunatta Naatsorsueqqissaartarfiani kisitsisit takutippaat meeqqat atuarfianni naammassisimasut ilinniaqqissimanngittullu 15,5 procentii suliffissaaleqisuusut. Tunngaviusumik ilinniagaqarsimasut qiviaraanni tassa annikinneeraararsuupput tassa 5,6 procentiullutik. Siullermilli Nivi Olsen. Maritap ilinniarusutaminut atatillugu praktikkerfissaqalernissaa aammalu ilinniakkaminik naammassinninnissaa qanoq anguniarsinnaaviuk? Tassa assigiinngitsunik suliaqarpugut massakkut. Assersuutigalugu taakku eqqaaneqaqattaartut skolepraktikkit. Taakkua annertusarnissaat suliarivagut. Kisianni oqartoqarpoq pitsaannginnerusut suliffeqarfimmi taamaakkaluartoq oqartariaqarpugut praktikkerfissaqannginnermiik suli pitsaaneruvoq skolepraktik. Uani oqaatigilaarusuppara Maritamut tunngatillugu. Suliffeqarfittut aamma uagut eqqarsartariaqarpugut, soorlu killormut saatilaarlugu oqarutta suliffeqarfiugaanni oqarpugut 50 procentii sinnerlugu uniinnartartut. Taava misigisaat taakku suliffeqarfiit tigusinissamik praktikkertunik qanoq kajuminnartigiva. Taamaattumik ilinniartut sakkortuumik aamma piumaffigisariaqarpagut, susassaqartullu tamarmik paarilluaqqullugit praktikkerfiit. Qanoq iliortoqassagami? Allannguisoqartariaqarpoq, ila politikerit kisiisa naatsorsuutiginagit kisianni atuisutut, ilinniartutut, aamma angajoqqaat folkeskolemiilli piareersartariaqarpaat ilumut ullaakkut makissinnaaneq, disciplinimik paarinnissinnaaneq, imminut piumaffiginnissinnaaneq, taakkua nunatsinni ukua taakku sakkortuumik qaffassagassaasut. Inuiaqatigiinni kisianni tamatta assigiissinnaannginnatta ilissi naalakkersuisuni qanoq tamanna anguniarsinnaavisiuk? Ajornakusoortorujorujussuuvoq inuiaqatigiit eqqarsartaasaannik nikisitsinissaq. Kisianni assersuutigiinnarlugu meeqqat atuarfianinngaanniit angajoqqaanut sunniiniarneq, suleqatiserinninneq, taavalu soorunalimi kiinnerluni iluamik piumaffiginninneq taanna pingaartorujorujussuuvoq. Amerliartortilluta eqqartortillugulu isumaqarpunga nikisitsigaatsiarsinnaasugut. Yes. Mimi Karlsen aamma IA-minngaanniit attaveqarfigaarput Skype-ikkut, taanna Maniitsumiikkami aajuna. Mimi Karlsen, Inuit Ataqatigiit sinnerlugit tassa praktikkerfissat amerlanerulernissaat qanoq anguniarlugu qanoq iliorniarpisi? Tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarpugut ilumut iliuuseqarluinnartoqartariaqartoq tamaginninngaanniit praktikkerfissat amerlinissaat anguniarlugu. Tassa naalakkersuinikkut Inuit Ataqatigiinninngaanniit iliuuserinikuusagut isumaqarpunga nanginneqartariaqartut. Tassa iliuuserinikuusagut makkuusut ilinniagaqarfiit assigiinngitsut bestyrelseqarnermikkut suliffeqarfiit assigiinngitsut peqatigalugit praktikkerfissanik pilersitsisinnaanissamut aamma aqqutissiuunneqarnikuunera taanna ingerlanneqassasoq. Yes. Inuit Ataqatigiinninngaanniit isumaqarpugut maannakkut sukaterisoqartariaqartoq amerlanerpaarpaat sapinngisamik praktikkertittariaqarpagut, taamaammallu maannakkuminngaanniit naalakkersuisut aammalu sulisitsisut praktikkertitsisartut taakkua nassaarsiortariaqartut qanoq ililluta sukaterinikkut, suleqatigiinnikkut, kaammattuinikkullu amerlanerpaat ilinniartut praktikkersinnaanngortikkusullugit. Ja, Mimi Karlsen, aappi. Qutigisariaqarlutigu. Qujanaq. Siumuminngaanniit Jens Erik Kirkegaard, qanoruna praktikkerfissat amerlanerulertinniarigut? Tassa siullermik Siumuminngaanniit oqarusuppugut praktikkerfissaaleqineq nunatsinni inuusuttut ilinniarusuttut aporfigisariaqanngilaat. Ilinniarusuttut kalaallit nunatsinni tamavimmik qinnuteqartut tigusinnaasariaqarput. Taava atuarfimmi pereerunik tassuuna praktikkerfissat aatsaat niaqorluutigilerlugit. Imaanngitsoq inuk kisimi suli ilinnialernani suli silarsuarmi appakaannani ujarlissasoq 16-iinnarnik immaqa ukioqarluni. Kisianni atuarfimmut tamarmik tiguneqartariaqarput. Atuarfeqarfiup ikiussavai praktikkerfissarsiullugit. Nassaanngitsullu atuarfimmi praktikkissapput. Tassa imaappoq. Assersuutigalugu sanaartornermut ilinniarfimmi 143 qinnuteqarput akuerineqarlutillu, taakkunannga 26 siorna atualerput. 143 qinnuteqarpata tamarmillu atualerlutik, 120 sinnerlugit ukioq ataaseq qaangiuppat unittariaqarpata taavami. Unittariaqassanngillat, ingerlaannarsapput, atuarnissartik pingaartittariaqarpaat aamma atuarfeqarfiup aamma suliffeqarfittut, tassa ila nunatsinni aningaasaliisarpugut, soorlu aningaasat Inatsisartuni qiviaraanni 600, 800 1 milliard koruunit tungaanut sanaartugassat. Ja, taava qujanaq. Praktikkerfissat 24, ataqatigiinngillat taakku. Qujanaq. Anton Frederiksen, Partii Naleraminngaanniit, ilissi praktikkerfissat qanoq amerlanerulissappat? Unnuleraa tusarparput ilaatigut sulisitsisuninngaanniit aamma naalakkersuisup apersorneqarnermini oqaatigigaa sanaartornermi suliallit taakku assersuutigissagaanni. Taakkua aningaasali suliassat apeqqutaatillugit praktikkertussanik tigusiniarnertik ajornartorsiutigisalersimagaat sooruna taama aperisariaqarpugut uatsinnut. Siullermik qiviagassarput tassaavoq maani nunatsinni kalaallit sulisinnissaat. Tassanilu suliakkersuisarneq qiviarutsigu aningaasarparujorujussuarnik nalillit suliassat avataaninngaanneersunik sulisittarpagut. Tamakkorparparujussuillu aningaasat nunatsinni aniatiinnakkagut nunatta iluani pitsaanerusumik kaaviiaartissinnaagutsigit taava nunaqavissut aamma praktikkerfissaanut periarfissaat annertusissuagut avataaniillu sulisitsisarneq taanna annikillisillugu. Inatsisiliortuugusi, inatsisitigut soorlu siunnersuuteqarsinnaanngilasi taakkua avataaniit suliartortut suliffeqarfiit ikilisarniarlugit? Uagut siunnersuutitsinnut ilaareerpoq avataaniit tikisitsisarnermut killilersimaarititsinissaq. Unali aamma suliassanik sanaartornerup iluani suliakkersuisarnermut tunngatillugu maani nunami sulisitsisut annertunerusumik sulisinneqarnerulernissaat tassa suliffeqarferujussuit avataaninngaanniit sulisinneqartarnera taanna killilersimaarneqartariaqarpoq. Taava maani nunaqavissut suliassaqarnerulissapput maanilu aningaasat amerlanerusut kaaviiaarnerat aamma praktikkerfissanik amerlanerusunik qulakkeerinnissaat. Qujanaq. Atassummut ilissi praktikkerfissat qanoq amerlanerulissappat? Tassa isumaqarpugut oqaatigineqartariaqartoq massakkut ajornartorsiut qiviarutsigu. Taava tassa inuusuttorpassuit atuarfimmi anereersut eqqartorpagut. Ukua atuarfimmiittut aap aaqqiivissavagut kisianni massakkut atorfissaqartitsisunut eqqartortariaqarigut. Tassanilu illugiit akisussaaffeqarput sulisitsisut kisianni aamma sulisussarsiuussinermik akisussaasut tassalu oqartussat. Taamatut oqareerlugu oqartussat kisimi sanaartornissaa taanna ullumikkut aqqutissiuuteqqavarput. Pitsaanerusariaqarpoq, ajornannginnerusariaqarpoq. Qanoq? Nammineq sanaartorsinnaaneq inissianik. Tassa imaappoq inuinnaat nammineq pigisassaminik sanaartornissaa qaffassartariaqarparput. Aammalu illugisamik aaqqissueqqissanissamut tunngatillugu akilaarutitigut aaqqissuussisariaqarpugut ajornannginnerulersillugu sanaartornissamut imaluunniit aaqqissuusseqqinnissamut aningaasaliinissaq taamaasilluni makkua iluatanniutitut taaneqarsinnaasut umiatsiat biilit pisiarinagit illumik aaqqissuisinnaanerit taakkua kajumissaartariaqarpagut taamaasilluta suliffinnik ataavartunik aamma pilersaarsiorluarnikkut aaqqiisariaqarpugut. Ja, qujanaq. Bent Sørensen, tassa Siumup ilaatigut siunnersuutigaa ilinniartut qinnuteqartut akuerisaasut tamarmik ilinnialissasut taavalu aatsaat kingusinnerusukkut praktikkerfissaq niaqorluutigilissallugu, tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Sunaluunniit qaqinneqartoq isumassarsiaq soorunami eqqartorneqarsinnaavoq, paasiniarlugu suna ilumut iluatsissinnaanersoq. Kisianni tassa pingaaruteqarluinnarpoq aamma oqaloqatigiinnissaq, tassa susassaqartut, inuussutissarsiornermut suliaqartut, ilinniarfiit, aamma politikkikkut suliaqartut. Oqaloqatigiittariaqarpoq paasiniarlugu qanoq pitsaanerpaamik aaqqiisoqarsinnaavoq. Tassa oqaatigivarput taanna soorlu atuarfimmi praktikkersinnaaneq periarfissaasariaqarpoq kingulleq. Sapinngisamik ikannerpaat sulinermik iluamik misiliivinnissaat ilinniarnissaallu pisariaqarluinnarpoq. Yes. Tassami ilinniarnermi ilinnialernissamut aalajangerneq inuunermi immaqa pingaarnerpaat aalajangigassat inummut ataatsimut attuumasuupput. Yes, Steen nappaavutit naatsumik. Ja, tassa una ajuusaarutigiga oqaatsit pillugit massakkut inuusuttorpassuit suliffinnik atasinnaannginnerani ilaatigut tunngavilersuutigineqartut taakkartuinnarnagit kisianni qanoq aaqqiivigissavagut. Isumaqarpunga sulisitsisut tassani aamma akisussaaffimmik tigusisariaqartut oqarlutik. Nå, taamatut qallunaatut ajornartorsiuteqarpat taava praktikkernerup nalaani oqaatsinik ilinniarsinnaanerani aqqutissiooqataasariaqarput. Taava aamma oqartussani tamanna taperserneqartariaqarpoq. Taamaasilluni suleqatigiinneq sapaginnagit kisianni aqqutissiuullugit tamakku aaqqitassat aaqqillugit. Ja, naalakkersuisooqatigiit tassa, naalakkersuisooqatigiit oqarput tassa aamma oqartussat akisussaaffimmik tigusisariaqartut. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqatigilluinnarpara, tamattaasariaqarpugut akisussaaffimmik tigusisut. Una eqqarsaatillugu aamma eqqaalaarniarlugu, Aaqqissuussivugut imatut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit, ilaatigut imaattarami praktikkerniaraanni aallartinniaraanni ukiut sisamat, soorlu suliffeqarfik ukiut sisamat tigusariaqarlugu praktikkertussaq. Taava massakkut imanna aaqqissuupparput ukiut sisamaasariaqanngilaq avillugu naannerusunngorlugit praktikkerfiit. Taava soorlu siumut nalunartorujussuusarami namminersortuulluni, namminersortuaraalluni immaqaluunniit suliffeqarfiuteqarluni ukiut marluk qaangiuppata suliassaqarpugut. Tassa imaappoq suliffeqarfiit arlallit avissinnaasariaqarpaat? Tassa naalisillugu, praktikkerfik naalisillugu, taava ernumanarunnaartillugu, ernumanarunnaarnissaa anguniarlugu, taanna siunniupparput. Mimi, Skype-ikkut nuisussaatagut ilannguteqqilaarallartigu Inuit Ataqatigiit. Ja, aajuna. Mimi Karlsen, tassa aamma tunngaviusumik ilinniarfinni aamma ajornartorsiutaavoq ilinniartut arlallit affaa sinnerlugit unittarnerat. Tamanna qanoq pinngitsoortinniarsinnaavarput? Tassa assigiinngitsutigut isumaqarpunga akiuussaaffik aamma ilinniartuniittoq aamma taanna iliuuseqarfigineqartariaqartoq assersuutigalugu arlaatigut ilinniartut kajumittuaannartariaqarput atuarnissaminnut, unalu pingaartorujussuuvoq arlaatigut ajornartorsiuteqaraanni, soorlu assersuutigalugu immaqa imigassamut ikiaroornartumut allamulluunniit inuuniarnermut ajornartorsiuteqaraanni, taava tassanngaanniit aniguinissamik isumaqarpunga ilinniarfinni taanna pikkoriffigineruneqarsasoq aamma siunnersuisoqassalluni. Una pingaartorujussuuvoq tassa. Mimi Karlsen, qujavugut taanna siunnersuut ataaseq imaattoq. Ja. Siumut uterfigeqqeriarutsigit, ilinniartut tassa affaa sinnerlugit unittarput. Qanoq taanna pinngitsoortissinnaavarput? Tassa siullermik Naalakkersuisut aamma oqaatigisaanni eqqarsartariaaseq taanna aamma inuiaqatigiittut allanngortariaqartoq isumaqarpugut. Kisianni aamma ukiut tamaasa taama kisitsisit takusarpugut taamaattuusoq ukiorparujunngortuni. Ilinniarfiit, atuarfeqarfiit, aamma sillimanerusariaqarput taamaattunik tigusilerlutik arlallit unitsinissaminnut, tassami qulakkeerneqarpajaareerpoq taamaattoqassasoq aamma ukioq manna aamma tulliani taamatut ilaa. Taava sillimanerusariaqarput aamma tamakku pinaveersaartinnissaannut inunnik isumaginninnermi ima pikkoriffillit koorsusertillugit aamma sulisoriikkatit. Sillimanerusariaqarput aamma atuarfeqarfiit sapaginnaversaarnissaat, ikorfartornissaat, imarsiornermi ilinniarfimmi soorlu taakku qanoq iliuuseqarsimanerat malunnaatilimmik kinguneqartakuarput. Yes. Nivi Olsen, una nalunaarusiaq 2015-imi suliarineqartoq uterfigilaariarutsigu. Ilinniarfinni ilinniartut unitsitsisarnerat pillugu tassa ilinniarfiit iliuuseqarnissaat Naalakkersuisut aamma peqqussummik peqqussutigissagaat innersuussutigineqarpoq nalunaarusiami tassani. Innersuut taanna malinniarpiuk? Tassa aningaasarparpassuit inuiaqatigiinni atorpagut soorlu ilinniartut imanna saaffigerusunnarput inuiaqatigiillu malinnaasut uunga aallakaatitassiamut. Ilinniartut massakkut periarfissaqarput ajornartorsiuteqarunik oqaloqatiginnissallutik. Ilinniarfeqarfiit, illoqarfiit anginerit tallimat tamarmik saaffissaqarput. Aningaasarpassuarnik aningaasaliinikuupput inuiaqatigiit orniguffissaqartinniarlugit. Taamaattumik soorlu Mimi Karlsenip oqartoq ilaa taanna sulissutigereerparput, periarfissaruna tiguinnagassaasoq. Taamaammat tunniutiinnannginnermi pingaartorujorujussuuvoq periarfissanik ujaasinissaq. Yes, tassa siunnersorneqarnissaq oqaloqateqarnissarlu ilaatigut aamma periarfissaareeraluartoq taamaattoq suli ilinniartut suli amerlangaatsiartut unittarput. Qanormi iliussuugut? Tassa tusarparput ilaatigut unnumma aamma unitsitsiinnartartut ilaat nammineerlutik praktikkerfissarsioraluarlutik pissarsinngitsoorneq pissutigalugu uniinnartariaqartartut, soorlu taanna Saqqaminngaanniit oqaloqatigineqartoq taassuma ersarissorujussuarmik oqaatigaa. Ilumut qassimmitaava ilinniartut taamatut uniinnartarpat ilaa. Taanna uagut ajornartorsiutigaarput politikerit aaqqinniagassaraarpullu. Aamma eqqaamasariaqarparput GE-p nalunaarnera ullumikkut Partii Naleqqami akuersaarsinnaanngilluinnaratsigu, tassa kalaallisut oqaasillit immaqalu qallunaatut pisinnaanikittut. Taanna pissutigalugu tunuartinneqartassappata akuersaarsinnaanngilluinnarparput taanna maani nunatsinni. Pingaartumik sanaartornerup iluani taama pisoqartassappat. Uagummi assersuutigalugu Qallunaat Nunaanni ilinniartunngussagutta qallunaatut oqalussinnaanngikkuttaaq aallartissinnaanngilagulluunniit tasamani aali naalagaaffeqatitta iluani. Taamaattumik maani GE-p eqqarsartaasia illuatungaanut saatinneqartariaqarpoq, sulissutassagut tassaapput kalaallit maani najugaqartut. Aammalu siulliutassagut, suliffissaqartassagut tassaapput kalaallit. Avataaniit tikisitsiortuinnarnermi aningaasarparujussuit annissorneqartut unitsittariaqarpagut. Aatsaat taamaaliorutta praktikkerfissat naammattut pilersissuagut, suliassat naammattut pilersissuagut, maani sulisinnaasut sulilissapput amerlanerit. Yes, qujanaq. Tassa akunneq ataaseq ingerlalertupallannermut nappaasut amerlakuttooraluarput, piffissaaruppugulli. Yes, tamakkuupput unnummut qulaarpaami takutissinnaasagut. Oqallittunut qujarujussuarpugut, aamma isiginnaartunut qujarujussuarpugut. Tulliani qulaarpaa aallakaatinneqassaaq aprilip 14-ianni, ajunnginniarisi.